У Коцурским хотаре, як и вшадзи по Войводини, красни днї тиж вихасновани за пририхтованє шатву и пестованє шацох. Порихтане нам шицко уж за шатву, значи, ище людзе єст цо робя, значи, ми коло 50% уж и поробели, посадзели, значи, пошали. Слунечнїк зме закончели, кукурицу зме рушели, уж зме ту на даяки 40%, значи, вецка ище дакус сої будземе, у нас до Коцура дакус менєй сої ше, так же уж зме прейґ поли, на поли отприлики зоз шатву ярню. Тот трактор споза нас цо роби тераз? А тераз пирска, значи, на чарно, цо ше вари, после шатви скорей ницаня, значи, пирсканя слунечнїк на тей парцели за нами, посадзени слунечнїк. Тераз тако идземе зоз дубинским пирсканьом, так же, ето, увидзиме, хобел, посадзели зме гибрид, хтори мож и на желєно пирскац, але ипак поробиме дубинске, та вецка после увидзиме корекцию, чи будзе требац, чи нє. Думам же до конєц априла будзе 90% поробене сиґурно. И вецей. Тоти катри знїмани на початку тижня, та вериме же роботи уж з векшей часци поробени.